Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Lelo tuli mu juzu number 13, ndipo juzu number 13 kupezeka mu surati Yusuf, ndipo ndi sura yochuka kwambiri mu Qur'ani. Sura imeneyi surati Yusuf ndi sura yochuka kwambiri chifukwa surati Yusuf ndi sura imene ikufotokoza nkhani imene ili yokoma kwambiri, nkhani imene imasangalatsa wina aliyense akamayimvera. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala qissa kapena kuti nkhani imene anayitchula kuti ahsan al-qasas, ndi nkhani yabwino kwambiri imene wina aliyense amalakalaka atayimva. Ndipo ndikukhulupirira kuti Msilamu wina aliyense akudziwa bwino nkhani ya Yusuf kuti zinachitika bwanji nanga zinakhala bwanji. Ndipo Yusuf alayhi salatu wassalam ndi mwana wa mtumiki, ndipo mtumiki wake ndi Yaqubu alayhi salam amenenso amatchulidwa dzina lonena kuti Israel. Ndipo Israel ameneyo kapena kuti Yaqubu ameneyo ndi mwana wa Ismail, ndi mwana wa Ishaq alayhi salam, ndipo Ishaq ameneyo ndi mwana wa Ibrahim alayhi salam. Choncho Yusuf ndi annabiyun ibn nabiy, wena kuti ndi mtumiki, mwana wa mtumiki, mwana wa mtumiki, mwana wa mtumiki. Mtumiki Yusuf bambo wake ndi Yaqubu alayhi salam, ndipo Yaqubu bambo wake ndi Ishaq alayhi salam, ndipo Ishaq bambo wake ndi Ibrahimu alayhi salam. Choncho tinenenso pano kunena kuti kuchokera pa Yaqubu ndi pamene pakuchokera mabanu Israeli kapena kuti ana a Israeli. Fachonena kuti Yaqubu adabereka ana 12, ndipo mwana 12 mmenemo ndi mmene munatuluka Yusufu komanso achina Benjamin ndi ana enanso amene amabereka ndi kukhala mtundu ndithu wa ana a Israeli, mabanu Israeli, amene nkhani zawo tizikambanso kutsogoloko. Koma panopa tikambe nkhani ya Yusuf alayhi salatu wassalam, makamaka nkhani imene inachitika nthawi imene amafuna atani kuti atuluke ku ndende. Chifukwa Yusuf ndizonena kuti nkhani yonse mmene inayendera tikudziwa kuti anaponyedwa mchitsime chifukwa cha nsanje ya azikulu ake, kenako anthu kuntola mpaka kufika ku Egypt, kufika kumene kuja ndi kugulisidwa kukhala ku nyumba ya mfumu, kumene kuja mkazi ndi kupanga chiwembu kufuna kumugwiririra, kenako ndi kukamponya ku ndende. Ndiye ku ndende kuja zinazapezeka kuti analowako ndi anyamata awiri amene anawamasulira maloto awo. Kenako zinazapezeka kuti mpaka napanafika anapona kuti mfumu nayo kulota maloto aja ndi kusowa womasulira, ndi kukumbukiridwa Yusufu ku ndende kuti mmodzi tu apa anali ku ndende, ndipo anatuluka amene yuyu mwina akhoza kudziwa amene angamasulire maloto amene wa ku ndende, ndi kupita kumene kuja kukampeza Yusuf ndi kumasulira maloto aja. Ndiye zitachitika choncho amfumu anazapempha kunena kuti apapa basi mukuyenera mutani mupite mukamuuze Yusuf atuluke ku ndende abwere kuno. Nyamata amene yodabwisa wandimasulira maloto kumachita kuti anthu omasulira maloto otchuka mu Egypt monse muno atani alephera. Choncho mwana ameneyo abwere ndimuone. Ndiye zitachitika choncho Yusuf alayhi salam sanafikire kulola kuti basi apapa basi ndikutuluka. Ananena kuti ineyo kutuluka kwake kusakhale kwa choncho, koma kuti mubwererenso ndiye mukafunsa azimayi amene anandipachika ine kuti mpaka ndilowe ku ndende kuno kuti kodi ino Yusufu anakufusiranidi, anakugwiriranidi. Anayankhula ndithu zimenezo regardless mavuto amene amakumana nawo ku ndende. Ifo ku ndende anakhalako nthawi yayitali. Allah akunena kuti falabitha fi sijini bid'a sinin, anakhala ndithu zaka ku ndendeko Yusufu. Komano kutabwera kararu kapena kuti order yonena kuti atuluke sanafikire kulola. Ananena chani? Ananena kuti bwererani mukafunse amene anandipachika kuti ndibwere kuno aja, mukafunse kuti inu munthu uja mumampachika adi pachoona.
nditu kumeneko ndikupilira kumene Yusufu alayhi salamu anapilira chifukwa kundende kuti anakumana ndi zonse zimene anthu amakumana nazo kundende, zovuta zonse zimene anthu amakumana nazo kundende, kumenyedwa, kugwira ntchito yakalafulagaga, kudya mosakwanira, zonse zija Yusufu anakumana nazo kundendeko mpaka na mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam pokampa nkhani ya ubwino wa Yusufu anayankhula hadithi ina imene ili musahihaini kuyankhula kunena kuti law labithtu fi sijni ma labitha Yusufa la ajabtu da'i, kunena kuti ndithu ine ndikanakhala kuti ndakhala mundende imene anakhala Yusufu, ineyo nthawi imene anabwera anthu wakuzayitana kuti basi Yusufu atuluke, ndikanakhala kuti ndi ineyo ndikanatuluka. Zimene zizi ndithu mtumiki amayankhula pofuna kumupopa Yusufu, kumuyamikira Yusufu kuti anali munthu wopilira kwambiri, amakhala pa ndende ya masautso kwambiri, komano kutabwera oda yoti atuluke sana pupulume anapiliranso. Ndiyeno nkhani yake ndi imeneyo, anayankhula kuti ya inuyo mupite mukafunse azimayi aja kuti anenedi chilungamo ngati ineyo anandipa chikadi pazoona kuti pakandikhale kundende kuno. Ndiyeno kuyankhula mawu amenewowo, chimene anayankhulira mawu amenewowo ndi nkhani imene tiyambe mu juzu yathu lero, juzu number 13 surati Yusufu aya 53, pamene akuyankhula Yusufu nena kuti wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Anayankhula choncho Yusufu alayhi salatu wasalam kunena kuti ineyo tusikuti pamene ndikunena apa kuti mubwererenso sindituluka pano mpaka namota wafunsa azimayi aja kuti anene zoona zenizeni, sikuti itu zimenezo ine ndikuyankhula kuti ndikuyeresa mtima wanga iyayi, ndipo ine sindikuyeresa mtima wanga. Inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim, ndithu mtima uliwonse umalamulira kwambiri kuzoyipa kupatula umene Allah subhanahu wa ta'ala wauchitira chifundo, ndithudi mbuye wanga Allah ngokhululuka ngwachisoni. Zimene zozo ndi zimene adayankhula Yusufu alayhi salatu wasalam kuti ifeyo ineyo pamene ndikuyankhula zimenezi sikuti ndikuziyeresa kapena ndikuzitenga kuti ndine wa perfect, ayi ndikudziwa kuti mtima wina uliwonse umalamulira kuzoyipa kupatula ukhawo umene Allah wauchitira chifundo, ndipo Allah ndi wokhululuka komanso wachisoni. Zimene zozo ndi zimene adayankhula Yusufu alayhi salatu wassalamu. Ndiyeno وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي aya 54 soban kunena kuti choncho mfumu idati mubwere naye kwa ine kuti ine mwini ndimsankhe. falamma kallamahu qala innaka alyawma ladaina makinun amin kunena kuti ndipo pamene adayankhula naye mfumu idati ndithudi iwe lero kwa ife wakhala wolemekezeka wokhulupirikanso. Apapa ndizonena kuti atapita kumene kuja mfumu aja anati ayi basi amene yoyo mtengeni mumuuze kuti ayiwale zakale abwere kuno. Kenako Yusufu pamene anatuluka kundende ndi atafika ku bwalo la mfumu ndi kumene amanena kuti ndithu iweyo lero lino ndikusankha ndipo ukhala ndi malo wolemekezeka komanso iwe ukhala munthu wokhulupirika wa mfumu. Ndiye zitayankhulidwa zimene zija Yusufu alayhi salatu wassalamu adayankhula kunena kuti pa aya 55 akuyankhula kunena kuti qala ja'alni ala khazainil ardi inni hafidhun alim, kunena kuti ndithu ndiyikeni kukhala muyang'aniri wa nkhokwe za zinthu za mdziko lonse, ndithudi ine ndine msungi wodziwa. Zimenezo adayankhula Yusufu alayhi salatu wassalam. Apapa mtumiki Yusufu alayhi salatu wassalam adampempha
kwa mfumu kapena kuti kwa king aja kuti ampange yeyo appoint kuti akhale Minister of Finance woyang'anira dziko lonse la Egypt, ndipo aziyang'anira makamaka department yake ya zokolola komanso malo osungira zokudya. Ndicho linga chonena kuti azipanga produce komanso kumapanga collect zokudya zimene akukolola anthu ndi kumazisunga zimene zozo. Ndicho linga chonena kuti anthu azidya nthawi imene mwina kuli ng'amba kapena mvula yasowa, komanso ngati mvula yachuluka ndiye kuti azipanganso chokudya china choti chithandize pa nthawi imene yoyo anthu akamagwira ntchito zosiyanasiyana. Zimene zizi Yusufu sikuti anapangira dyera kapena kuti basi kuti iyeyo azipeza nawo ayi, koma anapangira ndi cholinga chonena kuti akhale ngati mulonda wa katundu amene yuyu, ndi cholinga choti zithandize anthu onse munjira ya chilungamo komanso njira yotani yopanda chinyengo china chilichonse. Ndiye mwamwayi mfumu inavomereza ndipo inapereka ofa imeneyi kwa Yusufu alayhi salatu wasalamu, chifukwa mfumu inali yofunisisa kuti Yusufu akhale close kwa iyeyo komanso akhale wolemekezeka chifukwa cha ntchito imene anayigwira yotani yomasulira maloto. Ndiye apa tikuphunzirapo zinthu zingapo. Pa aya yoyambirira imene tawerenga ija taphunzira kunena kuti kawiri alaliki kandi mashehe akamalalikira sikuti iwo amakhala kuti akuzitenga perfect kapena kuti ndi wosachimwa ayi, wina aliyense ndi wochimwa na mwana wa Adamu, koma kuti kumakhala kuchenjezana komanso kumakhala ibra'u dhimma, pazikhala kusambirana m'manja kuti bolani ine ndatani ndakulangizani. Komanso apa Yusufu alayhi salatu wasalamu akudziwa kuti ali ndi ukadaulo wina wake, choncho ndi bwino kuwauza anthu kuti ineyo ndimadziwa mahara akuti mutandipatsa department imene yoyo ndikhoza kukwanisa bwinobwino. Zimene zozo zimene tikuyenera kuphunzira lero lino, kunena kuti munthu ngati ali ndi luso lina lake tiye timpatse department imeneyo agwira ameneyo bwinobwino, komano tisaphangire zinthu ona kuti ayi basi ameneyo mwakuti ayi, si choncho. Apa Yusufu ananena kuti inni hafidhun alimu, ineyo ndimadziwa bwinobwino kusunga kwa zimenezi, kusunga kwa zakudya ndimadziwa bwinobwino, ntchito imeneyi ndiyikwaniritsa bwinobwino. Choncho wina aliyense amene akudziwa kuti ali ndi luso lina lake limene lingathandize ku society, ku mujtama, ndi zabwino kwambiri kuwauza anthu oyenera kuti ineyo ndithu koma mutandiyesa department yakuti ndikhoza kukwanisa bwinobwino. Zimenezo ndi zimene zili zinthu zofunikira kwambiri, chifukwa chonena kuti Yusufu apapa anali munthu wodziwa makamaka kusunga zinthu makamaka zokudya, ndipo anapempha kwa mfumu kuti walini amru hifdhi khazain ardi Misr, kuti ine ndipatseni usogoleri woti ndizisunga zokudya nkhokwe za ku Misri, wa ma fiha min al-at'ima wal amwal, komanso metanenera kuti zokudya komanso chuma chosiyanasiyana ndikhalenso ngati Minister of of Finance. Ndiye takamba kuona kuti pempho limeneli limene amapempha Yusufu pamenepa amapempha ndi cholinga chonena kuti afalitse chilungamo, pakhale justice, komanso kutesa oppression, kupondereza kumene anthu osauka amaponderezedwa pa nkhani za chuma. Ndi cholinga choti imeneyi ikhalenso njira yowapemphera madua anthu aku Egypt, kuwaitanira ku chipembezo cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuti azimukhulupirira Allah subhanahu wa ta'ala. Akamamuona kuti munthu amene akulalikayo ndithu ndi nduna, chifukwanso pena anthu dawa to amamva mwachangu malingananso ndi munthu amene akuyitanirayo, fitinanso imene ilipo ndi imene yoyo. Apapa nkuteka anthu uthenga wa tauhidi aumva bwino, ifanyina kuti nanga akuyitanira kuti nda anduna ato amene anduna oyang'anira za finance komanso amene akutesungira zakudya mu Misri muno. Ndiye Yusufu anaona chanzero kuti kudzera munjira imeneyi akhoza kukwanirisa chani dawa yake yowayitanira anthu aku Misri amene anthu aku Egypt
ku imani ku tauhidi yompembeza Allah subhanahu wa ta'ala mmodzi yekha, komanso kuti asiya kupembeza chani, asiya kupembeza mafano anthu amene wawa. Ndiye anawauza ndithu kuti inni hafidhu, ndithu ndine wodziwa kusunga zimene zizi, ndimadziwa kulemba bwinobwino, ndikupanga kuzilemba bwinobwino, ndikuzipanga compile bwinobwino, kuzika m'mabuku, komanso masamu ndimadziwa bwinobwino ndi zina zoterozo. Ndipo kuti sindingawononge pokhapokha tigwiritsa ntchito mu zinthu zoyenera, komanso ndili ndi wa maphunziro kapena kuzindikira pa nkhani yosonkhanitsa chokudya chimenechi, komanso malo osungira, komanso ndi kagawidwe kake. Zonsezo ndikutani, ndikuzidziwa. Zimenezo ndithu anapempha Yusufu alayhi salatu wassalam, ndipo amfumu anamuvomera ndithu kuti okay nyamata, palibe vuto lina lililonse, zimenezi ndithu tikupatsa, ndipo ukhala ndani, ukhala mtsogoleri wa zimenezizi. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala akupitilira kunena kuti wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi, kunena kuti chomwecho ndithu ndi mmene tidampangitsira Yusufu alayhi salatu wassalam, motero tidampatsa ulemerero Yusufu alayhi salatu wassalam mdziko la Egypti. Yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu birahmatina man nasha'u wala nudhi'u ajra almuhsinin, kuti amakhala mmenemo paliponse pamene wafuna, timambweresera chifundo chathu amene tamfuna, ndipo sitisokoneza chani malipiro a anthu amene amachita zabwino. Yusufu ndithu anakhala mfulu mu Egypt, ndikukhala munthu wolemekezeka kwambiri wa udindo wake, ndipo amayenda mmene akufunira, zoti anachita kugulisidwa mwa ukapolo zinayiwalika zimenezo. Ndipo Yusufu amakhala ndithu malo apamwamba kwambiri, ndipo amayenda paliponse pamene angafunire, ngati mmene munthu amakhalira ku nyumba kwake. Ndipo pachifukwa chimene chichi aya imeneyi kubikanso umboni ona kuti ndizololedwa ndithu munthu kugwira ntchito ndi mwina masultani amene ali oti si asilamu, ngati anthuwo ndithu akuoneka kuti mutagwira nawo ntchito, ndiye kuti inuyo mukwanisa kufalisa ndithu zoona komanso haki. Zimenezo ndithu zikhoza kuloledwa ngati mmene anagwirira ntchito Yusufu alayhi salatu wassalamu apapa. Ndithu zinali zinthu zoona kuti kudzera mu zimenezi anakwanilisa kupanga dawa, komanso kuwapangisa anthu kuti akhale anthu achilungamo, komanso pasakhale corruption ina iliyonse mu dziko la Egypt. Na ndi akunena kuti nusibu birahmatina man nasha, ndithu timapereka chisoni chathu, mtendere wathu kwa akapolo amene tafuna. Fanarhamuhu fi dunya bil ihsani ilayhi wal in'ami ilayhi, timawapatsa chisoni, timawachimvera chisoni pa dunia pano, powapasa zinthu zabwino, komanso kuwapatsa maubwino ochuluka, manema ochuluka. Wala nudhi'u ajra almuhsinin, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala samachepetsa malipiro a anthu ochita ntchito zabwino, samawasokoneza malipiro amenewa, amapereka ndithu mokwanira, ngati mmene anapangira Allah subhanahu wa ta'ala kwa Yusuf nthawi yoti anapilira pa mavuto amene anakumana nawo ku ndende, komanso nthawi imene anali pa fitina ndi azimayi aja. Komano kumapeto kwake Allah subhanahu wa ta'ala anatani Yusuf alayhi salatu wassalam anampatsa malo abwino, ndipo malo amenewo ndi malo wolemekezeka kwambiri. Ndi akupitiliza Allah subhanahu wa ta'ala pa aya 57 kunena kuti wala ajrul akhirati khairul lilladhina amanu wa kanu yattaqun, tsono malipiro a tsiku la chimaliziro, tsiku la kiyama, ndi abwino kwambiri kwa anthu amene ali otani, kwa anthu amene ali okhulupirira, komanso anthu amene anali kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kusonyeza kuti ngakhale kuti munthuyo atapezeka kuti pa dziko lapansi ali ndi zabwino, munthu msilamu wokhulupirira,
paziko lapansi zikuyenda kupeza makobiri, sikuti tinene kuti ameneyo basi zimenezo zake ndizomwezo akudya pazikopo. Iyayi, ameneyonso tsiku la kiyama ngati akupitirizabe kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kumwalira, ndiye kuti munthu ameneyonso tsiku la kiyama akalandiranso malipiro ochuluka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso ndi amene ali abwino kwambiri kwa anthu amene amatani, kwa anthu amene amamuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye pa aya 58 akutiuza tsopano kuti abale ake a Yusufu amene anamutaya aja kukamponya mchitsime ku Kenani kutagwa njala. Kenani imeneyi ardhu Kanaan, panopa ndithu ndi mayiko aja amene amatchulidwa kuti the Levant, amati Levant amatero kunena kuti Jordan, Palestine komanso Syria ena amatero, ndipo ma-Arabsi amatchula kuti Ashami kapena kuti kushami. Malo amenewa ndithu ndi malo amene anali ngati Kanaan, kumene kumachokera abale ake a Yusufu, chifukwa chokuti dera limene likunagwa njala ku Egypt ndi utsogoleri wa Yusufu kuli chakudya chokwanira chimene amasunga. Zinazapezeka kuti abale ake a Yusufu anapita ndithu kwa Yusufu alayhi salam, akuti wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi, ndipo anafika ndithu abale ake a Yusufu ndipo amakafuna chokudya kumeneko, pamene ku Middle East kumeta kuchula kuja kudagwa chilala cha dzaoneni. Ndipo analowa ndithu kwa Yusufu, ndipo Yusufu adawazindikira ndithu kuti awatu ndi abale anga aja amene ananditaya aja, koma iwowo sanamuzindikire Yusufu chifukwa choti wakula komanso wasintha maonekedwe, munthu wankulu pamene amamutaya kanali kamwana kachichepere. Ndiyeno Yusufu alayhi salatu wasalamu chimene anachita nchona kuti atangofika amasikuti anapanga zona kuti awazindikire iyayi, koma kuti anawafunsa anthu aja kunena kuti inu mukuchokera kuti, ndi amafotokoza. Bambo anu ndani? Ndi amafotokoza, bambo athu ndi mtumiki Yakubu. Yusufu kumangomva chisoni, kumangozimvera chisoni. Ndi amafunsa, muli ndi m'bale wanu wina amene mwamusiya? Ndi amafotokoza, ayeti ndi m'bale wathu wang'ono amene tamusiya ndi bambo wathu mwakuti. Ndiye mwana amene anasiyidwa ku Kenaniyo chifukwa choti anali wang'ono ndi mwana amene anabadwa moyandikana ndi Yusufu alayhi salatu wassalam, amene dzina lake ndi Benjamin. Mwana amene yuyu ndionena kuti ndi bere limodzi ndi Yusufu alayhi salatu wassalam, bambo amodzi mayi ake amodzi, pomwe ma brothers ena aja amakhala wena kuti amayi osiyana kufanana na bambo okha. Komano mwana amene anali mphwake weniweni wa Yusufu wobadwa na bere limodzi ndi anali Binyamin, amene anatani anamusiya ku Kenani chifukwa choti anali wang'ono, komanso inali ngati qurrat aini kapena kuti chosangalatsa maso cha Yakobu kuti aziyiwala mavuto, komanso aziyiwala mavuto akusowa kwa mwana wake wokondeka Yusufu alayhi salam. Ndiye Yusufu ananena kuti iya inuyo chimene muchita apa mukamabwera ulendo wina muzaonetsetse kuti muzamtenge mwana ameneyo, mphwano ameneyo wang'onoyo muzamtenge. Zimenezo akuyankhula pa aya namba chani, pa aya namba 59. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti walamma jahazahum bijahazihim qala atuni bi akhin lakum min abikum, kuna kuti nthawi imene anawakhunzira katundu wawo kuwapasa chokudyacho, akatundu awo sekuamangira kwa ikira poteropo, ndi anawuza kuti ndithu mukamabwera ulendo winawo muonetsetse kuti mwabwera ndi ndani, mwabwera ndi m'bale wanu wochokera kwa bambo anu, yani m'bale wanu amene simukufanana naye mayiyo, kapena kuti mwana wang'ono amene ali ndi bambo anuyo, min abikum, mwana amene m'bale wanu wochokera kwa bambo anu, amene yoyo mubwere naye. Ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzilin, inu kodi simukuona inu kunena kuti ndithu ine ndikukwaniritsa muyeso ndipo ndine wabwino kwambiri polandira alendo? Ndakulandirani bwino, ndakudyesani zokudya zabwino, ndakupasani katundu kukuyezerani muyeso wabwino. Choncho mukapemphe bambo anu kuti amphwatu uyu
basi tapanga nzonena kuti tizitani tipite naye ulendo huu ku Egypt pale amene akumufuna kuti akamuone. Ndi anawatsimikizira una kuti fa illam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun, kunena kuti mukapanda kubwera naye mphwanuyo choti mudziwe ndichonena kuti simuzakhala ndi mulingo wa chakudya, sitizakupasaninso chakudya kuno, simuzagula chokudya kwa ine ndipo musazandiyandikire. Anawauza choncho. Ndiye anyamata aja anayankha kunena kuti pa aya namba 61, qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun, kunena kuti ndithu ife basi tikawanyengerera, tikayesetsa kuwanyengerera bambo wake za iye kufikira akatipatse, ndithu ife tikachita zimenezi. Inu musadandaule, ifeyo tikayesetsa ndithu kuwanyengerera bambo athu kuti mpaka na atipatse chani, atipatse mwana ameneyo kuti abwere kuno. Ndithu umomo ndi mmene zinakhalira pa makamaka chiyambi chakukumananso Yusufu ndi abale ake pambuyo ponena kuti anamutaya mwana ameneyo ndi kudusa zaka zambirimbiri, kenako akumana ku ukulu. Ndipo mtumiki Yusufu alayhi salam sanafune kuti angofikiranso kwauza anyamata aja kuti inetu ndi Yusufu uja munanditaya uja makuti. Hayi, anafunabe kuti apangenso masamu ena ake bwinobwino ndi cholinga choti awaphunzitse china chake azibale akewa. Kufikiranso ulendo wina pamene tiyang'ane juzu namba 13 ndekuti juzu namba 14 ndekuti tizakhalanso tikuyang'ana kuti kodi mmenemo muli nkhani zotani nanga tikuphunzira zotani. Ndikafika hapo ndingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.